Lungdamna Lai Siangtho Marka a lian 15, a neu 33 pan 39, a lian 16, a neu 1 pan 6 ciang. Sunkim nai 10 le nai 2 pan nitak nai 3 dongin leitung khempeuh khua a mial hi. Nai 3 laitakin Jesu in, "Eloi, Eloi, lama sabakthani?" ci-in nakpi-in a kiko hi. A khiatna in, "Ka Pasian, ka Pasian aw, bang hangin kei hong nusia na hi hiam?" a cihnopna ahi hi. Tua lai-a ding mi kim khat in a zak uh ciangin, "Ngai un, amah in Elijah sam hi," a ci uh hi. Tua ciangin mi khat va tai a, tuihupna la-in lenggah zuhau sungah a diah khit ciangin pumpeng ciangdawn ah koihin Jesu dawn dingin a pia hi. Amah in, "Na khawl un, Elijah hong pai-in amah a lakkhiat le a lakkhiat loh en phot ni," a ci hi. Tua khit ciangin Jesu nakpi-in kiko a, tua ciangin a si hi. Tua laitakin biakinnpi puandal a lu pan a taw dong kikekin phel nih a suak hi. Tu-in Jesu mai-a ding galkap 100 a uk mangpa in ama kikona le a sihzia a muh ciangin, "Hih pa Pasian Tapa taktak ahi hi," a ci hi. Sabbath ni a bei khit ciangin Mary Magdalene, James nu Mary le Salome te in Jesu luang a zut nading uh paknamtui a va lei uh hi. Ni sagih lakah ni masa ni zingsang tung ni a suah tungin amaute han hawhin a pai uh hi. Amaute in, "Han kongbang khukna suangtum kua in hong litkhiatsak ding ahi hiam?" ci-in khat le khat a kikum uh hi. Amaute in a ettuk uh ciangin a lian mahmah tua suangtumpi kilikkhia khin a om a mu uh hi. Amaute han sungah lut uh a, tangval khat puanpak silh a taklama tu a muh uh ciangin patau-in lamdang a sa mahmah uh hi. Ahi zongin vantungmi in amaute kiangah, "Lau kei un, singlamteh tunga kithat Nazareth mi Jesu a zong na hi uh hi. Amah thokik khin zo hi. Hih laitakah amah om nawn lo hi. Ama luang kisialna mun hong en un." Hih in Topa Lungdamna Lai Siangtho ahi hi. Khristu Topa aw, na tungah phatna om ta hen.